عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. بالنسبة للمتابعين اللي تيشاهدوا القناة ديالنا أول مرة، كنقول لهم يتابوناو في la chaîne وذلك بالضغط على زر s'abonner كما تيظهر لكم في الشاشة، subscribe ولا الاشتراك، وتفعيل خاصية الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. وبالنسبة للمتابعين الأوفياء ديالنا، نشكرهم على الدعم المتواصل ديالهم. ودائما ان شاء الله غادي نبقاو كتتمه لسلسلة دروس السنة الثالثة اعدادي ولا troisième année collège. غادي نشوفوا واحد الدرس مهم اللي هو l'interrogation partielle. كما تعرفوا بان l'interrogation، شنو هي بعدا l'interrogation؟ L'interrogation هو التساؤل ولا السؤال. يعني السؤال اما تيكون فيها جوج، اما تكون l'interrogation totale ولا partielle. الموضوع ديال الدرس ديالنا هي l'interrogation partielle. بالنسبة لل totale، هي كما غادي نشوفوا في واحد le dialogue قدامنا، غادي نعرفوا شنو هي l'interrogation partielle و باش مفروقه على l'interrogation totale. بالنسبة l'interrogation totale، هي ممكن هو السؤال اللي ممكن نجاوبوا فيه ب oui ولا non، وبالنسبة لل partielle هو اللي تنجاوبوا بداك la partie ديال la phrase، يعني ما تنجاوبوش ب oui ولا non، هي l'interrogation partielle. D'abord، دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نقراو هاد le dialogue اللي قدامنا وغادي نحاولوا نجاوبوا على هاد الاسئلة اللي معاه ان شاء الله. J'observe et je découvre. نبداو نقراو le dialogue. Justin: Comment s'appelle-t-il, propriétaire du château؟ Il s'appelle Fred. عاوتاني Justin: Est-il là؟ Propriétaire du château: Je ne sais rien, mais pourquoi؟ Justin: Il y a eu deux meurtres en 2 jours commis par la même personne et de la même façon. Elle était mordue dans le cou. Propriétaire du château: Ah, dans ce cas, je vais aller le chercher tout de suite. Justin: Merci. Propriétaire du château: Le voilà. Fred: Est-ce que vous me soupçonnez؟ Justin: Non, mais vous êtes le seul suspect. Donc, pourriez-vous nous emmener chez vous؟ Fred: Oui, bien sûr, mais vous n'êtes pas seul. Justin: Non, il y a mon collègue dans la salle. Ah, Gary, cet homme est le seul suspect. Allez-y, on vous suit. كما تلاحظوا في هذا le dialogue هذا، عندنا 3 personnes تما اللي تيهضروا. عندنا Justin. Justin هو واحد l'inspecteur ولا un enquêteur اللي جاي يحقق على واحد الجريمه، وعندنا un propriétaire du château، واحد السيد اللي هو مسؤول عنده واحد le château، وعندنا le suspect اللي هو فريد. علاش تيهضروا؟ تيهضروا على واحد الجوج ديال القتل، deux meurtres، في هاد les 2 jours داروا واحد جوج ديال les meurtres ولا جوج ديال عملية القتل. تما قال لهم بانها تكون la même personne، يعني عند نفس la façon اللي ماتوا بهم هاد الناس هادو، يعني هما معضوضين في العنق ديالهم. Alors يعني شابهوا في واحد، هو هذا Fred. Alors غادي نحاولوا نجاوبوا على les questions. قال لك réponds aux questions. بالنسبة la première question، قال coche la bonne réponse: ce texte est un récit ou bien un dialogue؟ هاد le texte هذا facilement c'est un dialogue. Alors غادي نكوشيو un dialogue. Deuxième question، قال qui parle؟ شكون اللي تيهضر في الاول؟ شكون هو Justin؟ Justin اما un inspecteur de police ولا un enquêteur، يعني ممكن نديرو un enquêteur، l'inspecteur Justin ولا l'enquêteur Justin ولا c'est un enquêteur ولا c'est un inspecteur de police، يعني جاي يحقق في واحد le meurtre ولا واحد la crime، واحد الجريمه. À qui؟ مع من تيهضر؟ تيهضر على واحد السيد عنده واحد le château، un propriétaire du château. و فينا بلاصة تيهضروا؟ تيهضروا في داك le château، dans un château. Alors dans quel but؟ شنو هو الهدف من هادشي؟ شنو هو؟ هو d'un crime، يعني واحد الجريمه، ولا d'un meurtre، ولا واحد القتل، ولا يعني meurtre ولا crime. بالنسبة للسؤال الثالث، قال quels sont les types de phrases qui dominent dans le texte؟ كما تلاحظوا، شنو هما les phrases اللي غالبين تما؟ هما les questions، يعني الاسئلة كاينين بزاف. Alors sont des phrases، شنو تيتسماو؟ Des phrases interrogatives. Alors les phrases interrogatives qui dominent dans le texte، يعني هما اللي غالبين في النص بزاف. قال لك souligne، السؤال الرابع، souligne dans le texte les phrases interrogatives. احنا غادي نحاولوا نسطروا عليهم. كاين هذاك الاولانية هي comment s'appelle-t-il؟ كاين السؤال الثاني ما سطرتش عليه، هو est-il là؟ هو الثاني ديال Justin كيقول est-il là، ما سطرتش عليه، نسيتو. Alors تا هو نسطرو عليه est-il là. وهذا السؤال اللي وراه je ne sais rien, mais pourquoi؟ عاوتاني السؤال اللي وراه هو est-ce que vous me soupçonnez؟ واش يعني شكيتو فيا ولا تتهموني؟ Alors كاين السؤال اللي وراه هو pourriez-vous emmener. nous emmener chez vous. وكاين السؤال اللي وراه mais vous n'êtes pas seul. يعني هاد وكما تلاحظوا غادي نحاولوا نشوفوا السؤال كيفاش يكون. يعني ممكن يكون السؤال كيفاش، اما غادي نحاولوا نشوفوا هادشي في je retiens وغادي نعرفوا كيفاش السؤال ممكن نصيغوا السؤال. هادو هما les questions اللي كاينين ولا les phrases interrogatives اللي كاينين في le texte. وحده اللي ما سطرتش عليها هي الثالثة ديال Justin فاش قال ليه est-il là، هذيك نسيتها. Alors حتى هذاك السؤال ولا une phrase interrogative يعني حتى هي غادي تسطروا عليها. دابا نحاولوا ندوزو نخدموا je comprends. قالك choisis quatre phrases interrogatives soulignées et classe-les dans le tableau suivant. غادي نختاروا داك les phrases اللي سطرنا عليهم، غادي نختاروا واحد الربعه، جوج غادي نحطوهم في les phrases interrogatives auxquelles on répond avec oui ولا non، الاسئلة اللي ممكن نجاوبوا فيهم ب oui ولا non. والثانية les phrases interrogatives portant sur le sujet، يعني هما اما تيكون فيهم portant sur le sujet، يعني le sujet ولا le complément d'objet direct ولا indirect ولا la cause ولا le temps ولا le lieu ولا la manière et cetera، يعني اللي ما تنقدروش نجاوبوا فيهم oui ولا non. بالنسبة حاولت نحط لكم جوج من النص هما هادو: est-ce que vous me soupçonnez؟ واش تتهموني؟ واش تتهمني؟ يعني غادي ممكن نجاوبو ب oui ولا non. والسؤال الثاني pourriez-nous emmener chez vous؟ يعني واش تقدر دينا معاك يعني لعندك؟ يعني غادي ممكن نجاوبو ب oui ولا non. هادو sont des شنو تيتسماو كذلك؟ تتسمى l'interrogation totale، يعني ال totale هي اللي ممكن نجاوبو فيها ب oui ولا non. نمشيو للجدول الثاني. حاولت نحط لكم هاد جوج ديال les questions ولا جوج ديال les phrases interrogatives. قال comment s'appelle-t-il؟ ما نقدرش نجاوبو ب oui ولا non، كنقولوا il s'appelle Fred ولا il s'appelle نبيل ولا il s'appelle. يعني هذاك السؤال اللي غادي نجاوبو به هذاك portant sur le sujet، يعني هذا le sujet، تنقلبوا على le sujet شكون هو. comment s'appelle-t-il؟ نقولوا il s'appelle Fred، يعني هذا le sujet. je n'en sais rien mais pourquoi؟ mais pourquoi يعني qui؟ يعني تم السؤال ما نقدروش كذلك نجاوبو فيه ب oui ولا non. يعني هذاك حتى هو parmi les phrases اللي تيدخلوا في l'interrogation partielle اللي ما نقدروش نجاوبو فيهم oui ولا non. دابا غادي نحاولوا نمشيو للسؤال الثاني. قالك entoure les mots interrogatifs employés. بالنسبة لهاد les phrases اللي خدينا غادي نحاول ندورو زعما على les mots interrogatifs، يعني هادوك les mots interrogatifs اللي سولنا بهم. بالنسبة la première phrase اللي عندنا في الجدول الاول على اليسار، شنو هي le mot interrogatif اللي عندنا تما؟ هو est-ce que، يعني la phrase ممكن نبداوها ب est-ce que. بالنسبة la phrase اللي تحت منها كما تلاحظوا فيها pourriez-vous. pourriez-vous عندنا جات pourriez هو le verbe و vous هو le sujet، قلبناهم. normalement تنديرو le sujet هو الاول وعاد le verbe، يعني تما l'inversion ديال sujet verbe، درنا l'inversion ديال sujet verbe هذيك pourriez-vous. السؤال اللي على اليمين في الطابلو الثاني comment، عندنا comment حتى هي ندورو عليها، هو le mot interrogatif. و je n'en sais rien mais pourquoi؟ عندنا pourquoi هو le mot interrogatif تما. ندوزو للجدول اللي لتحت. قالك réponds par vrai ou faux. عندنا قالك l'interrogatif total porte sur toute la phrase et a une réponse par oui ou par non. L'interrogatif total قلنا هو اللي تكون على la phrase كاملة واللي تيكون الجواب ديالنا ب oui ولا non، اذا vrai. قالك l'interrogation totale porte sur toute la phrase et on répond par une partie de la phrase. لا، تنجاوبو oui ولا non، alors هذا faux. نمشيو للثالثه. قالك l'interrogation partielle، هو الدرس ديالنا ديال اليوم. قالك porte sur une partie de la phrase، هي تتكون فيها une partie de la phrase qui peut être le lieu، اللي يقدر تكون le lieu المكان ولا الزمان ولا le temps ولا la cause ولا السبب ولا le but ولا الهدف ولا le sujet هو الفاعل ولا le complément d'objet direct يعني المفعول به. يعني هذا الشيء علاش تكون تتبازا l'interrogation partielle، صحيح، يعني هذه vrai. دابا غادي نحاولوا نشوفوا je retiens. كما تلاحظوا قدامنا je retiens، غادي نحاولوا نكملوا هاد je retiens هادي ونفهموها شنو هي. Je retiens هي القاعده. قال qu'il existe deux types d'interrogation. شنو هما les types d'interrogation اللي عرفنا حنايا؟ بالنسبة الاولانية شكون هي هذيك؟ هذيك هي l'interrogation totale. شنو هي l'interrogation totale؟ قال لك l'interrogation totale elle porte sur toute la phrase، elle appelle une réponse par oui ou par non et appelle une réponse par oui ou par non. يعني هذه هي l'interrogation totale، يعني تكون شاملة. la phrase كامله، وتيكون الجواب ب oui ولا non. بالنسبة للثانيه، l'interrogation partielle، قالك elle porte sur une partie de la phrase et appelle une réponse sur le sujet ولا le complément d'objet direct ولا le complément d'objet indirect ولا la cause ولا le temps ولا le lieu ولا la manière, etc. قالك on peut formuler une interrogation totale par، يعني interrogation totale ممكن نديروها par، إما باش، ممكن نديروها ب l'inversion sujet، يعني pourriez-vous me téléphoner demain؟ كما تلاحظوا، pourriez-vous قلبناهم، درنا le verbe هو الاولاني وعاد le sujet. وممكن تكون ou par intonation. شنو هي l'intonation؟ يعني phrase عادية تنبدلوا ليها غير l'intonation. كما تلاحظوا في هذه، vous pourriez me téléphoner demain، هذه c'est une phrase déclarative، يعني عاديه، ولكن حنا تنبدلوا l'intonation. الا قريناها phrase déclarative، غادي نقراو vous pourriez me téléphoner demain، ولكن الا بغينا نقراوها question، شنو غادي نبدلوا اللحن ديالنا؟ شنو غادي نقول؟ vous pourriez me téléphoner demain؟ يعني تنبدلوا اللحن، هي هذيك l'intonation. قال complète par quand، pourquoi و qui. بالنسبة le sujet، شنو كنقولوا؟ تنديرو فيه qui. بالنسبة le complément d'objet direct، que ولا quoi. Complément d'objet indirect، à qui ولا de qui ولا de quoi ولا à quoi. La cause، شنو كنقولوا؟ Comment. Le lieu où، le temps، كنقولوا quand. وبالنسبة la manière، comment. دابا غادي نحاولوا نشوفوا هاد je m'entraîne، غادي نحاولوا نخدموا هاد l'exercice اللي قدامنا. قالك cherche les questions de détective qui correspondent aux réponses suivantes. عندنا j'étais chez moi avec des amis. شنو هو السؤال اللي ممكن نسولو؟ ممكن نسولو نقولو où tu étais avec des amis؟ فين كنتي مع les amis؟ J'étais chez moi avec des amis. بالنسبة للسؤال الثاني، قالك il m'a téléphoné hier vers 15. شنو ممكن نقولو؟ تما عندنا الوقت، يعني الزمان، اذا نسولو ب quand. Alors quand il t'a téléphoné hier؟ وقتاش صونا عليك البارح، هضر معاك في التليفون؟ Il m'a téléphoné hier vers 15، يعني هنا الوقت. Il est entré à la maison en utilisant une échelle. شنو عندنا هنايا؟ عندنا la manière، يعني السؤال غادي يكون ب comment. اذا comment il est entré à la maison؟ يعني la manière، يعني الطريقه، en utilisant une échelle. وبالنسبة للسؤال D، عندنا je l'ai contacté parce que j'avais un service à lui demander، يعني تما عندنا parce que، يعني لماذا. شنو هو السؤال؟ غادي يكون pourquoi. Alors pourquoi tu l'as contacté؟ Parce que j'avais un service à lui demander. وقال لك c'est la femme، بالنسبة la phrase E، قال لك c'est la femme de ménage qui a découvert le corps، يعني le corps. شكون هي هذه اللي هذيك؟ هي qui. غادي نحاول نجاوبو qui. Qui a découvert le corps؟ شكون اللي لقى هاد الجثه؟ C'est la femme de ménage qui a découvert le corps. وبالنسبة la phrase F، قال لك dans le portefeuille il y avait des papiers de la victime ainsi qu'une somme d'argent. شنو كاين؟ يعني dans، اذا le lieu. اذا شنو غادي نقولوا؟ Il y avait quoi؟ شنو كاين؟ Il y avait quoi dans le portefeuille؟ Alors هادو هما الاسئلة اللي ممكن نسولو، يعني يكونوا اسئلة في هذا السياق هذا. بالنسبة للسؤال الثاني، قالك souligne les mots interrogatifs. كما تلاحظتوا، عندنا où في la phrase الاولانيه، وعندنا quand في la phrase الثانيه، وعندنا comment في la phrase الثالثه، وعندنا pourquoi في la phrase الرابعه، وعندنا في la phrase الخامسة qui، وعندنا quoi في la phrase الاخيره. قالك بالنسبة للسؤال الثالث، complète le tableau suivant. كما تلاحظوا، عندنا situation، عندنا énoncé. بالنسبة ل énoncé، قالك le décès a eu lieu hier entre 10h et 11h، يعني هذا كان البارح، هذا الموت كانت البارح بين 10 و 11. يعني شكون غنقولوا؟ Un enquêteur veut connaître le lieu et le temps de décès، يعني بغى يعرف الوقت والزمان ديال الموت، un enquêteur ولا un inspecteur. وبالنسبة للسؤال الثاني، قال لك عندنا un enquêteur veut connaître la cause qui a poussé un suspect à commettre un meurtre. شنو غادي تكون la phrase؟ La jalousie، يعني الغيرة هي اللي دفعات، la jalousie qui m'a poussé à commettre ce meurtre، يعني هي اللي دفعتني باش ندير هاد الجريمة ولا هاد القتل هذا. ممكن ديروا يعني اي دافع، يعني الدوافع اللي دفعات. بالنسبة للثالثه، قال لك l'arme utilisée dans le crime est un magnum 45، يعني شنو هي الاداة اللي تستعملوا تما؟ Un inspecteur veut connaître l'arme utilisée dans le crime، يعني في هذه الجريمة هذه بغى يعرف شنو هي الاداة اللي تستعملت في الجريمه. وبالنسبة un commissaire interroge un voleur sur la manière dont il est entré à la maison. قال لي شنو هي، كيفاش دخلتي la maison؟ قال ليه j'ai entré à la maison en utilisant une échelle، يعني دخلت la maison باستعمال واحد السلم، يعني هنا نهضروا على comment. يعني على la manière، على الطريقه، يعني comment، غادي تكون فيها السؤال ديال comment. بالنسبة للجملة الاخيره، قالك les empreintes trouvées sur le couteau appartiennent à l'associé de la victime. يعني شنو غادي un enquêteur ولا un inspecteur veut connaître à qui appartiennent les empreintes trouvées sur le couteau. بغى يعرف شكون هما مولاهم، داك مول البصمات اللي كاينين فوق داك السكين ديال الجريمه. نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان. بزاف ديال، ماشي غير هاد الاجوبة اللي ممكن يكونوا بزاف ديال الاجوبه، يعني غير يكونوا تيمشيو في داك le sens ديال les énoncés، ولا داك les énoncés يكونوا على حسب داك les situations تحاولوا ديروهم. يعني ممكن بزاف ديال الاجوبة يكونوا صح. الى هنا نتمنى لكم التوفيق، ونتمنى تكونوا فهمتوا معايا الدرس بزاف. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا ب le partage ديال la vidéo الى عجبكم اكيد، وتخليو لنا j'aime و commentaire محفز. اللي بغى شي سؤال ولا استفسار ممكن يراسلنا على صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو الرابط ديالو اسفل la vidéo في صندوق الوصف.